Cześć! Właśnie stałeś się szczęśliwym posiadaczem kotła elektrycznego firmy Elter z automatyką podstawową. W tym filmie pokażemy sobie, jak montować kocioł wraz z całym dodatkowym asortymentem oraz prześledzimy wszystkie funkcje kotła dostępne z panelu sterowania. Zapraszam! Po rozpakowaniu kotła upewnij się, że obudowa ani pozostałe elementy nie zostały uszkodzone podczas transportu. Następnie zapoznaj się z instrukcją obsługi, która dołączona jest do każdego kotła. Pamiętaj, że na ostatniej stronie instrukcji znajduje się karta gwarancyjna, która musi zostać podbita przez elektryka, który instalował kocioł. Wszystkie kotły elektryczne, poza wolno stojącym modelem Marszałek, są urządzeniami wiszącymi, które po zdjęciu metalowej obudowy powinny zostać zawieszone na ścianie. Kotły elektryczne należy podłączyć do instalacji za pomocą śrubunków o rozmiarze zawartym w instrukcji, zgodnie z kierunkiem przepływu wody. Instalację grzewczą należy przepłukać przed uruchomieniem urządzenia i napełnić układ wodą lub płynem niezamarzającym. Pamiętamy o wyłączeniu zasilania głównego. Kotły fabrycznie przygotowane są do pracy na 400 V. Kotły do 9 kW mogą pracować pod napięciem 230 V. W tym celu łączymy ze sobą na listwie przyłączeniowej kotła linie L1, L2 i L3. Minimalny przepływ wory wynosi 2,5 mm². Przewód neutralny i ochronny podłączamy zgodnie z opisem. Dla uniknięcia przegrzania grzałek zwora w kotle jest fabrycznie rozłączona. W przypadku zamówienia pakietu centralnej wody użytkowej otrzymamy dodatkowo elektrozawór, przewód z czujnikiem do zasobnika oraz kod aktywacyjny. Do prawidłowej współpracy z pakietem wymagany jest dodatkowy zasobnik z wężownicą o minimalnej mocy 12 kW. Pamiętaj, że elektrozawór należy zamontować zgodnie z zaleceniami producenta. Przewody elektrozaworu oraz czujnika montujemy w odpowiednich gniazdach zgodnie z instrukcją obsługi. Po sprawdzeniu wszystkich podłączeń hydraulicznych możemy napełnić kocioł i instalację CO wodą. Optymalne ciśnienie wody w kotle na wodzie zimnej wynosi 1,5 bara. Podłączenie elektryczne kotła wykonuje osoba posiadająca uprawnienia elektryczne. Elektryk na podstawie danych technicznych zawartych w instrukcji dobiera przekrój przewodu zasilającego kocioł oraz wartość zabezpieczeń. Przed uruchomieniem kotła upewnij się, że w instalacji jest woda poprzez sprawdzenie wskaźnika na manometrze. Jeżeli układ CO jest szczelny i przewód zasilający jest podłączony do kotła, włączamy zasilanie główne. Zapalona czerwona dioda oznacza, że kocioł jest włączony i znajduje się w stanie czuwania. Jest to rekomendowany stan poza sezonem grzewczym. Po 5 sekundach od wciśnięcia przycisku zasilania powinna pojawić się czerwona dioda. Następnie na wyświetlaczu LED pokaże się liczba 300, która rozpoczyna odliczanie. Funkcja ta nie może zostać pominięta. Na tym etapie załącza się tylko pompa CO. Nie ma możliwości załączenia grzałek. Czas 300 sekund powinien być odpowiedni na dokładne odpowietrzenie kotła, pompy i układu CO. Gdyby jednak tak nie było, całą procedurę należy powtórzyć ponownie, wyłączając i włączając kocioł elektryczny. Ustawianie temperatury CO. Wyświetlacz LED pokazuje liczbę będącą aktualną temperaturę CO. Strzałka w górę zwiększa temperaturę, strzałka w dół zmniejsza temperaturę. Przycisk zasilania zatwierdza wybór. Pakiet CWU. Opcja ta pojawi się jedynie w przypadku, gdy pakiet CWU jest podłączony. Wyświetlacz LED pokazuje liczbę 50. Jest to aktualna temperatura CWU. Strzałka w górę zwiększa temperaturę, strzałka w dół zmniejsza temperaturę. Przycisk zasilania zatwierdza wybór. Strzałka w prawo to przejście do ustawienia temperatury CO. P01 moc kotła ustawianie ręczne. Wyświetlacz pokazuje aktualną moc kotła w procentach. Strzałka w górę zwiększa moc do 67 lub 100%, strzałka w dół zmniejsza moc do 67 lub 33%. Przycisk zasilania zatwierdza ustawienie. P02 praca pompy CO. Wyświetlacz pokazuje aktualny czas pracy pompy. Strzałka w górę wydłuża czas pracy, strzałka w dół skraca czas pracy. Przycisk zasilania zatwierdza ustawienia.
Komunikat ON to oznaczenie ciągłej pracy pompy niezależnie od pracy grzałek w kotle. P03 funkcja PID regulator proporcjonalno-całkująco-różniczkujący. Wyświetlacz pokazuje aktualne ustawienia PID. Strzałka w górę to zwiększenie współczynnika, strzałka w dół zmniejszenie współczynnika. Przycisk zasilania zatwierdza ustawienia. Zalecanym ustawieniem fabrycznym jest 3. Uwaga! Jeżeli kocioł bardzo długo osiąga zadaną temperaturę, parametr ustawiamy na 4 lub 5. Przy zbyt szybkim osiąganiu temperatury wybieramy 1 lub 2. P04 maksymalna temperatura pracy kotła dla centralnego ogrzewania. Wyświetlacz pokazuje aktualnie ustawioną temperaturę. Strzałka w górę zwiększa temperaturę do 70 stopni lub 95 dla modeli Husarz oraz Batalion. Strzałka w dół zmniejsza temperaturę. Przycisk zasilania zatwierdza wybór. P05 maksymalna temperatura pracy kotła dla układu CWU. Funkcja ta jest dostępna tylko i wyłącznie, jeżeli pakiet CWU jest podłączony. Wyświetlacz pokazuje aktualnie ustawioną temperaturę. Strzałka w górę zwiększa temperaturę maksymalnie do 65 stopni Celsjusza. Strzałka w dół zmniejsza temperaturę maksymalnie do 5 stopni Celsjusza. Przycisk zasilania zatwierdza wybór. P06 histereza pracy kotła. Wyświetlacz pokazuje aktualnie ustawioną histerezę. Strzałka w górę zwiększa ją, strzałka w dół zmniejsza. Przycisk zasilania to zatwierdzenie ustawień. Uwaga! Zakres 1, 2 lub 3 stopni Celsjusza dostępny jest przy ustawieniu temperatury kotła do 40 stopni. Zakres 4, 5 lub 6 stopni dostępny jest dla wyższych ustawień temperatury. P07 zużyta energia w kWh. Funkcja działa od momentu rozpoczęcia pomiaru przez maksymalnie 24 godziny. Wyświetlacz pokazuje zużyte kWh. Strzałką w górę kasujemy licznik. Wskaźnik zużycia startuje od zera z 1-sekundową aktualizacją. P08 stop grzanie, nastatny licznik zużycia energii. Funkcja ta to element funkcjonalności PV Ready, dzięki której optymalizujemy pracę instalacji fotowoltaicznej i maksymalizujemy autokonsumpcję. Wyświetlacz pokazuje 0 kWh. Strzałką w górę podnosimy limit pracy o 10 kWh. Przyciskiem zasilania zatwierdzamy wybór. Po zużyciu zadanych kWh licznik zatrzymuje się na 1 kW i sygnalizuje to migająca dioda na wyświetlaczu. Aby kocioł pracował nadal, niezależnie od zużytych kWh, należy zmniejszyć ręcznie parametr do wartości 0 kWh, dezaktywując tym samym funkcję stop grzanie. P09 ustawienia fabryczne kotła. Wyświetlacz pokazuje aktualny wybrany parametr. Strzałka w górę przywraca ustawienia fabryczne. Uwaga! Włączając funkcję P09 automatycznie włącza się funkcja odpowietrzania kotła. Po 5 minutach kocioł zacznie pracować według ustawień fabrycznych. P10 higienizacja. Funkcja dostępna tylko dla podłączonego pakietu CWU. Wyświetlacz pokazuje napis HIG. Strzałka w górę rozpoczyna proces, strzałka w dół kończy go. Uwaga! Podczas higienizacji w obwodzie CWU automatycznie utrzymywana jest temperatura 70 stopni Celsjusza. Miga dolny segment wyświetlacza. Aktywacja pakietu CWU. Kocioł fabrycznie sprzedany z pakietem CWU ma aktywowaną funkcję CWU. Nie jest wymagana zmiana ustawień. Przy oddzielnym zakupie pakietu należy, będąc na poziomie parametru P10, przytrzymać prawy przycisk do czasu aktywacji parametru P20. Następnie spośród opcji należy wybrać wartość 7. Każda inna wartość dezaktywuje pakiet CWU, nawet w przypadku podłączonego czujnika. P11 maksymalna moc w kW. Wyświetlacz pokazuje aktualne ustawienia mocy kotła. Strzałka w górę zwiększenie mocy, strzałka w dół zmniejszenie. Przycisk zasilania zatwierdza ustawienia. Wybrane modele kotłów Rotmistrz, Major oraz Husarz zostały wyposażone w funkcję modulowanej mocy grzewczej. Kocioł 15 kW można zredukować do 4, 6 lub 9 kW, kocioł 18 kW do 4, 6 lub 12, a kocioł 24 kW do 12 kW. Wyboru można dokonać na etapie pierwszego uruchomienia kotła lub zmienić zadany parametr pracy w późniejszym czasie. Patrz funkcja P11. W przypadku niesprawnie działającej pompy kolory diod na pompie zmienią się z zielonych na czerwone lub żółte. W przypadku awarii pompy w pierwszej kolejności należy śrubokrętem przekręcić otwór znajdujący się pośrodku pompy. W
przypadku, w którym kocioł nie wykazuje żadnej funkcji na wyświetlaczu, w pierwszej kolejności należy odłączyć zasilanie kotła, a następnie po ściągnięciu obudowy wcisnąć czot znajdujący się u góry cylindra. To już wszystko na dziś. Wszystkie informacje dotyczące tego filmu znajdziecie w jego opisie na naszym kanale na YouTube. Zapraszamy również do odwiedzania naszej strony internetowej oraz kanału na Facebooku. Do zobaczenia i pamiętajcie, grzejemy jak kawalery.